Salam olahraga. Pada jam ketiga di sana dengan lawan Batasan 01 versus Grand Pacific. Adapun daftar susunan pemain, Batasan 01 menggunakan pemain Ega, nomor punggung 21, Marianto, nomor punggung 31, bertindak sebagai kapten, Yuda, nomor punggung 7, Ewi, nomor 91, dan Paki, nomor punggung 12. Pemain cadangan, Acoy, nomor punggung 9, dan Kayu, nomor punggung 15. Manajer, Ronald Pakuta. Warna kostum biru hitam. Grand Pacific menggunakan pemain Boy, nomor 87, Kecil, nomor 21, bertindak sebagai kapten tim, Jackson, nomor 13, Tio, nomor 20, dan Opa, nomor 22. Manajer, pemain cadangan, Roy, nomor 60, dan Sofi, nomor punggung 19. Manajer, Mark. Warna kostum hitam merah. Wasit Februari 2021, waktu 21, periode 2013. Dari meja Daniel mengucapkan selamat datang dan selamat menyaksikan. Ya, ya, ya. Untung kan kali ini short apa nih? Itu di Mas tuh selalu kiri kan, yang baru itu datang, baru itu datang. Langsung di pertama dia apa? Masa dia nggak tahu. Iya, nggak tahu. Apa lai? Bale, bale. Masih berganti pemain dari Pasifik, nomor 4, nomor 22, Nasrul, nomor 4. Wasit mengakhiri permainan babak kedua, nomor punggung 91, Mas Suparyo, nomor punggung 15. Ada lah, padat lah. Eh, kuat, eh. Lihat dia jadi. Tuh, naik pas kaki bagus tuh. Jelas sama suara anak kaluar. Oh, sudah, lari juga dia. Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara imbang 0-0. Panggilan pertama. Beta lupa ambil foto e. Dia pung jatuh itu sama Jackie Chan sa. Masih perebutan pemain dari Pasik kedua. Dua, nomor punggung 20, masih Sopi, nomor punggung 19. Oh, datang. Oh, pertama. Wasit dari batasan 1 nomor punggung 7. Masuk lagi nomor punggung 9. Ada apa, teman? bisa langsung. Sabar, sabar, sabar. Iya, maksudnya. Demikianlah hasil dari babak kedua antara Sorimahi Watusae 0, Band Pasifik 0. Dengan demikian, kami akan lanjutkan di babak adu penalti.